Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan xamugano, o tin xa danga lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke, o gi bangandini xa danga geli tele murabitun. Xubaru lo raqe. Ministre nindi kittun kidime na ladambetu deberi, ladambetu ke kunga a yimmanka xunga jamane ɲimmanke maxa a ger Mohamed Wul Abdel Aziz. Ministre kebe ga sikki gel faggeyen karanga ado manan kummu o kunga ado golli ɲanka xebe i ga xilli Nations Unies i kata i kittun kidime na taxe deberi a ga tengene e faggeyen kara. Général kebe geni Amadou Sanoxo ke ŋa i kata a kite njoppana ku ŋa Malintori debe ŋa Bamako, a ke Amadou Sanoxo ku ŋa i gedi tuhuma ku ŋa nanti a di soro do duna fata bakkime ku ŋa a kurallo mogeni. Xa bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gilli xa danga a gelli i tele murabitun xubarun pofana ngeni i kebe ku ŋa ministre ni ŋa i di kittu unkinime ku ŋa lenkiya Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott na ladambetu u deberi, ladambetu ke ku ŋa a ɲa haqqati kebe jamane ke yimmanke ŋa a gigiri i terende ku ŋa gelli Adrar mara ŋa haqqati kebe a ga daga Adrar mara ŋa ku ŋa a ga kata Adrar nsare romu ŋa a ga daga i xanta ku ŋa moxo kebe gan xawanta. O na a bangandi i xa danga ke ladambetu u noxo ŋa ku ŋa a nan xawa i na masala gebe deberi ku ŋa ke masala a ga tengene ku ŋa a ga ɲi taxe kebe gi ɲa tori debe ke a geni Nouakchott a geni masalle maxu i ga xilli dialogue ku ŋa ma kudo i me bancurun kitta. Ke n safalle maxu ku ŋa xa ga tu moxo kebe forum kebe ga démocratie nga jangana ado démocratie, forum kebe ga démocratie nga jangana ado gambana ku ŋa ado parti dantanto parti be ga xo RFD ku ŋa im kata teyene dialogue ke ku ŋa moxo kebe gan xawanta. O na bangandi xa danga i nan xa wali wutte deberni ku ŋa i ga a xilli référendum kesu ku ŋa a yaxe mbakka ladambetu ke ya noxo ŋa a tori debe ke Nouakchott. Ministre kebe ga sikki ku ŋa gelli faggeyen kara ŋa ado manan kumu ku ŋa a golliɲa nkaŋa i kata taxe deberni taxe ke ku ŋa atelier geni o na bangandi i xa danga ado Nations Unies a golliɲanka kebe ga sikki gelli faggeye en kara ŋa. O na bangandi i xa danga ke atelier noxo ŋa ku ŋa i ga masala na fofsu a ga tengene gelli faggeyen kara ŋa ado rapport ku ŋa i ga sefene a kamma ke rapport i ga a xilli ODD. O na a bangandi i xa danga ku ŋa ministre kebe ga sikki gelli faggeyen kara ŋa a geni Mokhtar Wul Ndiaye ku ŋa ado directeur ku ŋa ken directeur ku ŋa a ga sikki gelli fereni in kara ŋa ku ŋa ado fereni in kara ŋa ado jamane ndeninde ŋa kane ado directeur général ku ŋa a xa ga sikki gelli fofsu a geni politique in kara ŋa ku ŋa gelli jamane ke noxo ŋa i sudi i kittun kinime kudo ku ŋa. Ke rapport ku ŋa a di ɲi Mauritanie jamane ŋa ku ŋa ado Nations Unies fedde ke il faut a tef me naxa ŋa a ga tengene ke rapport kara ŋa. Ke rapport fana ku ŋa a i ged ke bu tef me naxa ŋa a happun kata ɲemene i di rapport kurumba sigindi. Xa rapport xase ke ku ŋa i masalana a kamma ɲa kudo rapport kurumba kebe ga wore bara ŋa lenki ku ŋa mantora na wase a kitta moxo kebe ga nxawanta. Forum kebe ga démocratie nga jangana ado o gambana xu ŋa o na bangandi xa danga i kata conférence de presse deberni. Conférence de presse ke noxo ŋa a ku ŋa forum ke yimmanke ŋa a gen Cheikh Sidi Ahmed Wul Baba min a kata a bangandini ku ŋa a ti inti do fankan batte ŋa lenki sigali i xumbene kebe ga tengene ku ŋa constitution ke a geni jamane nsertini ŋa fankangedu bangandi i geti i faraxunu i kata a bangandini i tinti do a batte lenki inti da batte xumbene. A yille xadi na bangandi nanti i gan xawa wali wutte kebe deberni a geni référendum ŋa ku ŋa inti do a batte ŋa lenki inti do a batte xumbene beri har dialogue kebe gi ɲa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott ku ŋa parti politique ni ku beni ga Mauritanie jamane noxo ŋa ku ŋa i sumu i teye dialogue ke ya moxo kebe gan xawanta. Mali tori debe ŋa Bamako i kata kite ero o raqe e ŋuɲini ku ŋa ken kite e ku ŋa a yimmanke ŋa ku ŋa i ga serbe kitini a geni Amadou Sanogo o na a bangandi xa danga Amadou Sanogo a bana fe ku ŋa ado 25 ɲeri kurallo mogeni o na a bangandi xa danga i gedi i tuhuma ku ŋa nanti sine 2012 Mali tori debe ŋa Bamako o ku ŋa kurallo mo ku ŋa 20 kurallen bane ku ŋa i gi kata a kalla ken sine ya ku ŋa. kunŋa. I kata a bangandini i ti Amadou Sanogo a do 20 ke do kurallo moku ɲeri kunŋa i taxe mi ɲeme bakki i ken golle ya. O na a bangandi xa danŋa i ga di sere be ni do duna fata bakki me e kunŋa. Haxati su kunŋa i soronŋa i romunŋa i wi i kittun kinni me i ga buttu do nterende deberini kunŋa. Ku do i ga murunu Malin fanka maxa ŋa nanti a na a fayi kunŋa a na a kite ŋurundi ku kurallo mo o kamma moxo ke be ga n xawanta. O na xa simmandi a ke Amadou Sanogo kunŋa a ga di i ɲi i kunŋa a ga demi i jamba n deberini kunŋa gelli Mali ntori debenŋa a ga ni Bamako. Xubarunŋa o ni i hantata xa danŋa a fatan bakke o na bangandi xa danŋa championnat kata worene baranŋa Mauritanie ntori debenŋa Nouakchott kunŋa o na a bangandi xa danŋa ken championnat a kunŋa FC i ga kippu ke be xili FC Tevragh Zeina kunŋa a ya do kippu ke be ga ni Concorde i yan kata xodan kata menaxanŋa kunŋa FC Tevragh Zeina kata wale ŋutu e Concorde kamma ya. I kata bittini i tummi kunŋa a ti i xafu. O na a bangandi i xa danŋa ken championnat a kunŋa o na a bangandi ni FC Tevragh Zeina ko i kata a bangandini i ti i ga demu walu be e wutu kunŋa Concorde kamma. Ke yani i wale xorenŋa beri i kata kunŋa bittini i tummi ti xafu. Maremu terinkano o lenkodu kuwa kita xa danŋa xubaru o geni i bangandini xa danŋa gelli tele murabitunu xa kati o bucce xa wara kunŋa o na xa simmandi do xubaru loraxe. Ministre nindi kittun kinime kunŋa Mauritanie ntori debenŋa Nouakchott na ladan betu deberi ladan butikoy a yimmanka xunŋa jamane ɲimmanke maxa a geni Mohamed Ould Abdel Aziz. Ministre ke be ga sikki kunŋa gel faggeyen karanŋa a do manan kummu u kunŋa a do Nations Unies fedde ke be ga sikki kunŋa gelli jamane ndenindenŋa a kane kunŋa i di i kittun kinime e kunŋa na atelier deberi atelier ke kunŋa a ga sikki gelli rapport kara. Général ke be i ga xilli Amadou Sanogo kunŋa Mali jamanenŋa i kata a kiten joppana lenki a ke Amadou Sanogo i ga di tuhuma kunŋa nanti a di 20 do yumu, 20 do sere bane kunŋa kurallo mogeni a kati ya do duna fatana bakkime. O do xa ciga, o do xa mamati xa terinke yendo xa fayindenŋa lenkodu kuwa kita xubaru o geni i bangandini xa danŋa gelli i tele murabitun o wutini xa danŋa o xumbene. Alla ga na dunŋe. Wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.